Front o sanitizer kaisa kwrwi da. Tongmani abo khlai khna na. Yago sir. Ha? Ere bari no kuli khalo bo. Chak na bo chak na. Tam bai ro bo? Latha bai. Latha bai ro thwi thwi khe koro. Latha bai togwi tarpore. Iya, ro na. Aro gana o tam. Ba saichung da? Saichung ya borok, prothom bosor ni bwta o narayan da twi thaiya. Aro ta kaisa sati khe borok. Dosor ni bwta narayan. Dosor bai attack khayo narayan khayo na. Narayan sa da bai lakha twi thaiya. Tarpore kisa dosor lakha begar twi ya, lakha dosor. Begar twi ya na. Dosor twi thaiya. Kaisa aro tongo. Pistol rok twi jai number. Obo sa, obo sa pistol rok twi tongo. Begar le chwng swkang ni, begar twi ya. Pistol bahai jar, pistol nukha, pistol bahai jar. Pistol abo borok video sa, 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 pom pom. Pistol se twi na. Hai khe abo thik. Narayan na, Narayan ta, Narayan Debbarma. Narayan Debbarma, tei khe Samon Debbarma. Samon Debbarma. Boyos bwswk Narayan Debbarma? 35. Samon. Narayan Debbarma ni 35. Narayan Debbarma, 35. Samon, Samon Manik Kaka. Kaisa 10 tongo, 32. Puila ponchayat, ponchayat thangwi da thangwi da attack khai. Ponchayat bisingo da, ponchayat office o da attack khai. Ponchayat bising sima bak kari kari. Bakha ka pro ponchayat ni naitugwi bakha sorkari kari. Borok de, norok ko saichung da. Chwng noi jona tongmani, proti ward ni chwng member, village committee ni je tongmani. Borok koi jona? Borok prai tin char jona tongo. Ang nogo tongo. Norok phano protirod kheliya teibo. Teibo protirod kheliya chwng. Oino ward ni nok, nok ang side thangbai kha, borok borok nama tongkha, side thangbai kha. Bai sini para ni chwrai rok khna kha, chwng nang sa kha. Borok phai kha. Protirod tongo, borok phone khai kha. Borok phai kha, tei borok phone khai kha, chini para ni chwrai rok khna, bahai je borok phai kha. Ma, hatak khe borok no da rok twi hambai kha, abo karon twi kha. Borokno bo dibo masa kisa kono bathani bathani kono tini kono se masa bathani bathani kono se. Borok mani yang bukha abo bo rang sa. Kel buino bukha. Ani bol pura tong bukha. Total 10 jona injured. Masa 10 jona. Masa no dega khai da, bo. A dega. Gentra bro? Dega bukha no borok de. Borok hwnke maximum ayang je phainai rok thangbai kha. Baba thangbai kha ba? Cut khaina. Off khaikhe.